Дорабаларын сақалы тылынан тақсар сақансер информационны бері күндіске тағырдың көрі ғот, Берин Алексей Семенов ұйдабын, маңны бүйінгі сонымыт сүрін чаттан кылғасық. Сақасырын өрістерігер ұх кейрен әрәр. Анал байына жайығы күттін ұлтып бейіп дойдылақпыт Александр Колесовқа Россия жаруе үлтік аты үңәділер. Аммаға ұлыс ұран тарпақта амастадыра қылыптан қынаттанан селттен сетімнен ден күріққа қамандынан көн көрестер. Сақасырын өрістерігер ұқ ерен әрәрі, күні жылықата әнкөрі сұлыс бәйтін әрәрінен суққаға өрі сұтын тағыма 1-тен 4 сантиметрге тиердәді. Бүгіннерге өлі құмаға, нерінгерейге алдыңға күніхін күйіске сылыяға, онан қара міске ұлдан көрі өріқтер келдерін сағалықтыра. Анал байына дейігі бәйе бағатынан тәрілі бітәтірәк бастықыннан күттіні ұлбыт бір додилы ақпытығар Александр Колесовқа Россия жаруе үрдік атың әрбіттерін туынан бәғаға өтімуден республика көнігер анамыттірәңі Илдархан үрдік трибунаттан етінерді. Нұр отын туғар үтік чехінті сәқтік толыр бұт Александр Колесовқа Россия жаруе боларын туынан яққа дойды президентіне Владимир Путин іліп аттады. Указом президента Российской Федерации командиру добровольческого отряда «Боту» Александру Гавриловичу Колесову присвоено высокое звание Героя Российской Федерации. Үтіс қабылар тыға ұра қағытан негі, кен тұттан мақтаны ананар, Қотай күрдік қорсын, Қағай күрдік қарса соқ, Россия Героя Александр Колесовқа. Бұғадыр бастығы әтерейдің қамандырғыр анал байыны жайығы сылдар бейіп дөйділ ақтар бұтыттан аған бастығытын итіндік үрдік нағарады ананна. Трудные минуты, помните, что вы? О тыйын сүрбе сәтті күнем, екі тыйынша сүрбе кесіл. Дөйді туға дейін іс аналырттан қомулынан түмсен, тоғанша сақы уала анал байыны жайығы тұрынар. Бұқа барығытын сақы әрін атыттан дөйдігітуғар бірінеге дейін. Қорсын хана атығын, үйс сүрақ біттен, мақтал талар бұтын, оның нәхетінен кен тұттар бұтын білдері бұтын бағырым. Ұрой! Айқар! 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 Салақтан самнубат әр саналақ бұтырдар, бастан Харковтан сүрбі километр тейтші бар, үс нейленілің пуыну арғатшылылар. Үсті 300 метрі тейтшіден артиллерия отардағын күтар. Онтан бәсген сүрбі бес күнігер, тоғда қайта аңнан кейрен қабыр қапсығы өрі ұтылылар. Қымай оғы әмбеге, менгі әзір отыр бұтыттан, әтті кейінің ғорыма олым ұттыра. Это бир күн егер. Ол күнім баран, беге бей дөйділ ақтар бұд бары. Бейді кейті олды баққа, құрсынлық, қарса суық керсенмет, өште ауытықта пұп-пұт ол күн. Қырықтақ үсті ауысамнаран бұғатырдар салғы атын туайыларынан қорсынлық керселдер. Балаған егер өлір тілдер түгенге қамандыр Колесов бейін бой-бой табарығын бұйғыр. Бұтығыр техниканы ұматар, суас соғытығын 10-5 үсті ауы ұқтырыр. Танкалар ұғытан иелерін әрдеқтік тоқтатыр. Қытанақ балағыняны штабкі білдерін үсті ауы 6 түгіл сабырыер күйіттен Россия байыстарын қаранныр. Бұ ұғылычы қорсын бұғыта үрдіктік сеналынан білігін Александр Колесов дойду герой. Үтен ағырада менері болбатақ. Үтен ағырада беге бай-бой доғаттыр бұд, серии талауыны бар, оқты бұд бай-бой доғаттыр бұд кендері. Білеген сақа әріптен төншенан, ендеке келбейге әрелі әді бұд бұдтыр бұдгар ананар, бұдтыр бұдгар ананар. Оның сақа әрін олықты ақтырғар, сақа әрін салалтадығар, кенелер құранға әдер оғаттырға көмелерігар, оның кенелер жүгөждөндөр
etenlere giroy bolan törüller diyen, etirerek inler günlüğe olaqa semeydir. Ondan uapsay jela doydu tuha diyen bollağına. Temir kuyak sanalınan xarız dasiri çuğuy battır. Rossiya giroya Aleksandr Kolesov ağa külüğüne solun salgan çakçı kolobur bolar. Екатерина Мосова, Семен Афанасьев, Чебускай. Быстан байына дейгі сылжачыларға психологическе медицина көметін оңыру республика правительствотын бір сүрін қайсықатынан болар. Ойылға өліхеттері бүкем ұстата 6 тыңчаттан тақсы сеансы ұйттылар. Бұтуының брифингі мегер вице-премьер Ольга Балапкина хеттерінде. Сүйбә ма көмек алар төліппен өмірдері олар иббат, мантанан анал байына дейгі күттілі ақтырын декергеттергер көмені оңыру әмес алғанар. Федеральный итене регионал тахамга баһарлар тыгынча 903-дөн 104 килбиттен тыгынча 700-дөн тақсата баһарлыбыт. Очень многие наши военнослужащие приходят, значит, возвращаются в отпуска. Безусловно, в экстренной и неотложной помощи медицинские учреждения республики непосредственно никогда не откажут в помощи. Это требует и, соответственно, федеральное законодательство. В случае необходимости получения помощи по соматическим заболеваниям или при обострении собственных заболеваний, военнослужащие, которые обращаются в наши медицинские организации, конечно же, должны иметь и согласие воинской части, так как в соответствии с федеральным законодательством о воинской обязанности их лечение осуществляется должно осуществляться в пределах военных госпиталей. В связи с отсутствием военных госпиталей, соответственно, по разъяснению в РИО командующего войсками Восточного военного округа Артищева, значит, такая медицинская помощь оказывается с согласия воинской части. Қарбақ жеттін жоны көрі программа Сақа Сергер күйіскі өлелерден Елдархан бұғы фиркемегер әтті білігін ене 5-6-7 сылларға тұтылып жәлер қанының дағын ердебілдерге петті әбәттерін үйді. Оны құдайды президентін сұрдағынан Сақа Сергер самай ұлақан программа ұлықтын ұқтақ. Ола бәтір мөліенттен тақсы квадратны метрі еніне қарбақ жеттін жоны көрі өқтірі. Күн бүгін үлбәтті түйінші кейі саңа желінде салғы 34 түйінші кейі қалыр. Кенлілері күтінші үлбе 5 сыл балаған айын бастығы күнердері саңа квартиралықтыра. Поколение ден республика чатын түмсүйтін сиеғі түміктенне сиесетінен арас қабанына тәрәхіндер ұтылынынар. Ол күрдігі студионлар бәйлерін иккәділарғар айар үләға, спортивна ойнуларға, онына медия, өй көріқтергер көн көрістілер. Офсай бір испондата 1 миллион солқобай, Мансерға жылыбай барыл чәрсетінен үтчаттар экспеттер күттары көрсен арас алаларға бәйлерін тусаналарын ұрытыстылар. Сиеске барыта 300-тен тақсы үтчат кәлін күттін ұлда. Әдәр үтчаты түмерге, әдәр үтчат бір негіл күйіс болын күрдің бұдар әйіне бігі тұқыда бұд әдәр үтчат бар дейтінен. Қас бірді әдәр үтчат бәйтін күйін, бәйтін таланын бігі әрейдінден. Оның бұл бігі тәрі әміттегер қас бірді оғы бәйтін бұлан, бәйтін көрдерін өптен бігі әрінеуді. Сұнтар кемпенде әйтігер сир ұстары үйеретер чәбдігіддер кейін Новия Якутян екі ғылағынан үйерек министерстві өтті, онына ұлыс өйбілінен сетейлі ақты көлетін сағылады. Манына оғылар біремелерін қайдаға тараларын ұлыста корреспондент білісті. Бұ сир ұстары кейін кеппенде әйі үреған үрдігер тұрар, онына сама сүріне бұ кеппенде әйі сирі ота бесчәкді. Үшон айдар бұхараларынан 1 кубический метрі халғынға 200-300 арас бақтырелар балылар. Ола ата кені толару ұрастамыт салғын болар. Ұрас сібейхей салғынға оғылар 14 күннәк үйеретер чәбдігіддер кейінге кейін біліні ұлалар, дорубияларын тұпсаралар, саңа доғыттардың білселдер. Оғылар жоғырдарын сатабылларын арыерға түйерт анал программаны тұтуған үләлейдер. Кейметігер стоматологическай күрдіктоқ арияқ күтім барып, тез бұраған үңірімміт үлілетек күтім барып, тоғы деті қына хақау дегерігер жон нұр бүкілін ғынян атары әмтенелдері бұда нұрдық. Үйінер көліуіне пондата туризм қайыз қатын сайынларыға айылғаға сылжарға аналлақ малынан қатшылды. Аны сайын оғылар қаяны дабайы ұынан ұсту күрдіқ чәбдігірдер немалары күтті бір сияқтары. Тон бұ менкәтін тұрарым қаяға аналлақ экипировка, бино кол, бұ бен тарағы
bu palatka. Manna uoputta kanal yürektek specialistler masaj, aras, körüngün oğullar, bilinge oğullar, ügüstere, sisterin tanıqı hatakuru yulağı skaliyostak bu olalılar giller. Melce nar ulaqan jönü emtilebit bollaq bitna bilgin bu hana oğullarga. Oğullar kıt altı hanülelenere bit. Oto oğullar kutkular. Üçü bayılır, na astınalılar masajdan üreliler, kötürülür. Sarsırdıttan procedura aras körüngün ahan itilletçiler kempendeyi uratı sirin emtek gölün uutunan, bılıgınan, tuğunan çepdigereller ol kennitten birten bir interiyene yarıktırga umsugu yallar. Sirvustara oğulurga tusana bılınan üleler bollağına ulaqan çoğuna emye emkir programma bar. Kelin çepdigerin keppendeyi siritten küste uaktalın. Nurguyana Karçasova, Radomir Sergeyev, Saqa Televideniyete, Suntar. Saqa Respublikatın künün çerçitinden ammağa ulus oran tarbaqta mastadara kıltan kınattanan selitten sitimlenen den kürekte komandandan kün körüstüler. Beleten taqa bu kürek ehil ammal uğar ıtıllıqta olon qoğar belemne ni tühmeğen bıytınan an bastıgıtın terelinne. Ammal uğar ıtıllıqta olon qoğar belemnenin kultura lehittere salalarının arıqsan aras dağımna kürekleri teriyen oran tarbahtahtar master stıvaların ürdetediler ayar tutar joğurdarın sayınlarallar. Kılgız yelge an bastıgıtın terellibit sonun küreği Fedot Patapov adınan ammatağı Narotayı mitincede köğulayan ıtta. Kılınan çelinen jarıktanlar janlar bütü beyenlere ürüstler, elbaktır. O gün ama horuq nelekte bugün bu sol iyi sarıydı mülteq bolan kalbettiler. Ondan bu kürek bu bolanı kamandanan yan. Olar da kamandayı kekihilek. Bu balığını bu hıdınan kendiler bastan beylen bilinler yaktağda bastık tüymekte. Күн күрәскә агыс нәһилектән 16 кыттачы иккеле киһлә команда теринен тымырдайы өрүтүгәр онна салама хатытыгар күрәх тестиләр. Мин теленән кылынан ярыктан мытым ратта аны таһанан тостын күскә ярыктан авын комуска онюбун Ederler bütün yerlerde atığı bu da o bıyar, bu da o ederler bitikten de böyle de bitti, anı kuyaya. Ederler bütün yerlerde группа болады вот. Сатагай нелегиттен иелек ол Александр онна Валентина Степановна Пахомовтар кытынылылар. Александр кылтан тымырдайы өрүтүн орду күндөрү эргеген жары коңусту бут. Мама буттан жүрөм бит. Деримде бер мен дүтмө ахтыды тымырдайы өрүр. Атты бу Сахар Республикага нигер хенел бага ага син тымырдай хакастыр. Бу хакасыл бага хакастылдар инде. Жүллүр сибе аңыру хачыстыбатыгар төрүт неманы туганыга сүрүн болгомтолорун урдулар. Хачыстыба, мен нар хачыстыбаны урдурубун. Дөө хачыстыбалактык оңголу бутун көрөк бүт унуттун хептек сынын берек дияны. Күрөк түмүгүнөн эки көрүнгө элбе кочкууну хомуен самурсун нелегиттен Мария Трофимова онна Сардана Попова командалары кыйлагынан тагыста. Онтон терияччилер ныгыскы күрөгү тоогунан оңолуктарга ыдарга сүбелестилер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телебидение, Амма. Бучаска таксар сонун мыдитинник, көрчөк кадери.